Kardom. Aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat lapen labangso video nangkelang atum an aphan neli kardom pajir, kardom. Lasi neli lam ni pani padim nangke, patumi niphai 16 arni elong adim. Eta adim bang chini pameme, so me Advance Christmas Katalon. Labangso along, hadak banners aphoto mate, aphoto along abangke CM Himanta, Narendra Modi lahai aphoto si tarthip. Labangso alam. Neli tame bihek pen a-Christian lo. Nepo akai hadak Christian lo. Ha nephu akai hadak Christian lo. Non neli ta Christian. Ha British adin pen a-Christian lo. Sitame pini arni an neli Christmas katalon punon, lapen Advance Christmas ahut punon ta komane evangelist akethe aphoto tartang, lapen komatne a-pastor aphoto tartang, lapuson abangke heklongle pinla. Sitame penang 2025 aningkan abangke Christian atum tame political lutdun chok pu labangso angthek nangnaklo. Lasi Christian atum abangke, nangli jongsi Christian lo pulo tangte politics dun tame, klem tame, seta nanglitum Arnam aprogram along abangke politics palut ponpedetsi kemeji pusi neli labangso a-video pen nangtum aphan chiningrilo. Pulo pulote isi abangke labangso Advance Christmas ke lake Christian atum Advance Christmas kalidetlo. Christian atum mele katalon kalidetlo labangke. Lapen ke lason asai political keja atum mate kaprek kaprek atum aphoto tartang abangke chelongle. Lapen ke Christian ahomas along abangke komane a-BJP tangho, komane Narendra Modi aphoto tangho ketarlo labangke chelongle hangjang. Lapen ke ilitum abangke kopusi ka-accept unpo. BJP slogan jongsi kehanglo Bharat Mata pu abangke itum Christian atum abangke hanglongle, mate taram longle. Mate taramdet pulote labangke isi abangke itum Durga hang kardom. Lasonsi nangplangdetlo. Laso apotsi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame patumi 16 arni Advance Christmas katalon labangke, Antichrist atum ma pusi jong nangkokpo. Athe abangke mo pen neli ningjelo mati di. Ha iphi phu adin pen pini an sitame nane banner aphoto along abangke pusarok aphoto, evangelist atum aphoto, missionary atum aphoto tartang abangke theklongle. Lasi non ephrang kevangji lang abangke politics pulote politics padovet nang, sitame politics ahormu abangke dhorom along abangke pelut ponpedetsi kemeji pusi neli labangso a-video pen nanglitum aphan pachinilo. Komane abangke neliphan nangjong tahai mane, komane atum abangke neliphan nangjong tahai. Alanglitum pen sitame Christmas aphan nangsupport dunlo, ma nangtalonlo si, matha tahai mane. Sitame isi abangke, talon ong me-onglo puvoiphit pusitame, itum abangke photo la, photo ahormu abangke isi kumlin pusi pu. Apotsi lason banners along abangke photo haihui abangke pabonpedetsi kemeji pusi neli labangso video pen nangtum aphan pachinilo. La-an helo, kardom.